Немцойн «Шпигель» газето яздарехь, Германерчу нохчийн тобанаш шайн кара эцна цу махкара ерриг криминал сфераш. Цунна комментари еш Нохчийчоьнан куьйгалхочун зорбанан секретаро Каримов Ӏалвис дӀахьедар дина, и хаамаш цхьа а бух болуш бац аьлла. Германин ницкъаллин структурийн белхахоша цхьана шарахь тидамехь латтийна нохчийн мафи, яздо газето. Гучудаьллачо гӀайгӀане дахийтина мехкан Ӏедалш. Церан сагатдойтург ду массо а криминал сферашкахь шайна юкъахь наркотикаш йохкар а, адамашна талораш дар а, нуьцкъала ахча даккхар а долуш, нохчий коьртера бу бохург. Каримовс билгалдоккху, нохчий зуламаш дина аьлла чубоьхкина я махках баьхна цхьа а меттиг еана ца хилар. Цунна хетарехь, нагахь нохчашца проблема баккъалла а хиллехь, Германин векалш зӀене бевр бара Нохчийчуьрчу Ӏедалшца, амма цу хьокъехь цхьа а дехар ца кхаьчна цаьрга. Нохчийн къам махках даьккхинчу шерашкахь а, махкахь хиллачу шина тӀамехь а, ткъа иштта кхин а хьалха нохчийн исторехь хиллачу бохамашкахь а кхелхина нах дагалацар вовшахтоьхнера пӀераскан дийнахь республикерчу Ӏедалша. Цу Ӏалашонца сагӀа а доккхуш, маьждигашкахь доӀанаш а, зуькарш а дира, мовлидаш а дийшира. Стигалкъекъа беттан 10-гӀа де дагалацаман а, халахетаран а де хир ду аьлла, сацам бира 2011-гӀа шарахь оханан баттахь республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Беларусера аравоккхуш ву кху беттан 8-гӀачохь Минскерчу аэропортехь лаьцна гӀалгӀайн оппозиционер, блогер волу Нальгиев ИсмаӀил. Цкъачунна билггал хууш дац, хӀун бахьана долуш сацийнера Беларусин дозанхоша Праге ваха новкъа ваьлла хилла гӀалгӀайн оппозицин жигархо. Беларусин зорбанан гӀирсаша яздарехь, Нальгиев саготта ву Оьрсийчохь шен дахарна кхерам бу бохуш. Москвахь велла журналист Доренко Сергей. Мотоцикл хаьхкина вогӀуш вон а хилла, охьакхеттачул тӀаьхьа дарбан хӀусаме дӀавигина хилла иза, амма цигахь кхин метта ца вогӀуш велла. 1985-гӀа шарахь дуьйна болх беш вара Доренко ВГТРК, ОРТ телеканалашкахь. ТӀаьхьарчу хенахь иза вара «Говорит Москва» радион коьрта редактор. Иза кхелхина аьлла хаам, комментари юьтучу наха билгалдоккху Доренкос дуккха а шерашкахь шен программашкахь коьртачу декъана оьгӀазлонца а, вочу агӀор а дийцина хилар нохчех а, Нохчийчохь хуьлуш долчунах а лаьцна.